Rimchaksoa sakantikon ia video-na, anga Rikmarak, da·alni tarik October-ni 12, Sonibar sal. Ia video ba adita koborrangko knangna. A·dokgreo bisi gnanggipa chana mix-ko cha·mane sak 85 baten manderang saa ding·aniko man·toka. Re·anggipa October 9 tariko Budbar salo a·dokgreni manderang chana mix tarie palako bree cha·enba Sukubar salo saatokaha. Koborko rang·gitik man·soani gitade Budbar salo a·dokgre kal·chakram biapo football kal·aniko nina re·anggipa bang·a manderang bisi gnanggipa chana mix palako bree cha·mane Sukubar salo rang·gitik be·enni gita saatokaha. Aro manderang chana mix-ko bree cha·ani salode joljol saajaha, indiba salgipinosa uamangni be·enrang sana gita a·bachengtokaha. Bisi gnanggipa chana mix-ko cha·mane saagipa manderangko a·dokgre PHC-o sana bananiko dakna gita ra·angtokaha. Indiba ua PHC-an chakpiljahani koborna uiataha. Indake ong·engon a·dokgre PHC-o sana gita biaprang chu·ongjani gimin mitam saagiparangkode Guwahati aro Goalpara hospital-rangona watatskana gita nangpilaha. Apsan daken ia a·dokgre hospital-o doctor saksasan ong·e gimik sak 85 manderangko sana gita amchakpiljaha aro saagiparangko sana gita bosturangba chu·onga gita hospital-o dongjani a·sel mitam manderangkode gipin hospital-rangchisa watatna gita nanga ga·akaha. Songni manderangni uiataniko man·soani gitade a·dokgre PHC-ko gadanggni dake rikahaoba name rikjani a·sel wachini somoio mikka sele saagiparang aro uno kam ka·gipa manderangba neng·nikanirangko man·engani uiataha. Iani buringo a·dok sorkariko nirokate kamrangko ka·china gitaba mol·molataha aro a·dokgre PHC-ko taridape on·china gitaba jolni manderang a·dok sorkariko aro Health Department-ko mol·molataha. Bisi gnanggipa chana mix-ko cha·e darangba daudipete siakataniko knasonna gita man·kujaenga. Ia chana mix-ko cha·ani salode uamang joljol saajaha, indiba salgipinosa rang·san uamangni be·enrang an·sengjanaba sana gita a·bachengaha. Aro minggipin kobor, North Garo Hills-o gitalgipa The Garo Enlightenment Society-ko bikota. Re·anggipa salo North Garo Hills Resubelparani Sangkini Resort-o tome chanchirimaniko dakangenba gitalgipa The Garo Enlightenment Society-ko Indian Constitution-ni Article 19 sub A C-o pangchake a·bachengataha. Ia gitalgipa society-ko ru·utgija salrangni gisepon Indian Society Act 1860-ko pangchake government registration-ko ka·angna gitaba ua tome chanchirimanio tika'angaha. Ia gitalgipa society-ko A·chik pagitchamrangni gimin uie ma·sie ra·na gita aro A·chik jatni ku·sikko ripinge rakkian baksana dakarikanirangko gital chasongo ripinge rakkina gita jekai ska moa, doka dam·a, wata chinga, ganding chindingrangko aro uandakgipa dingtang dingtang bosturangko ripinge rakkina man·a gita miksonge a·bachengataha inenba ia tom·aniko matchotani ja·man kobatimgipa manderang baksa agangrikanio janapataha. Una agreba gisikni gita apalbate uianiko on·na man·a gita social awareness, cultural program aro dingtang dingtang songsalni kamrangoba ka·angna gita aganangaha. Ia gitalgipa society-o dangdike on·na gita Central Executive Committee, CEC-na dilgiparangkoba donangaha. Aro ia society-ko dilna gita President-na Clinton R Marak, Vice President-na Slang Guerra, CH Marak, General Secretary-na Christopher S Sangma, Additional Secretary Ankur G Momin, Finance Secretary-na Sengban T Sangma aro Assam State President-na Cletus G Momin-ko donangan baksana dingtang dingtang circle-rang jekai Williamnagar, Kharkutta, Rongjeng, Songsak, Nengkra, Bajengdoba, Resubelpara, Baghmara, Ampati aro Tikrikilla circle-rangkoba songe on·angjolaha. Aro minggipin kobor, Garo Hills Lucky Draw-na skanggipa prize Mahindra Thar Diesel 4x4-ko showroom-oniko bikotbaaha. Williamnagar Public Playground-o ong·atna senggipa Garo Hills Lucky Draw gimik 4000 ticket-rangko tariaha. Aro uandaken re·anggipa salo Garo Hills Lucky Draw-ni committee showroom-oniko skanggipa prize Mahindra Thar 4x4 diesel-ko bikotbaaha. Gnigipa prize Maruti Suzuki-ni Alto K10-koba aro Royal Enfield-ni Hunter 350 bike unbaksa brigipa Smart 4K TV-koba re·baenggipa salrango ra·bana gita tikahan. Ia tiketrangko dingtang dingtang biaprangonikoba na·simang offline briatna gita man·gen. North Garo Hills-o Mendipathar-oniko, Resubelpara-oniko, Bajengdoba aro Kharkutta-onikoba ia tiketrangko offline brena gita man·gen. West Garo Hills-o Turao Najing Bazar-o Philbert ni cyber dokan, Tura Ringre dolong sambao donggipa Blessed Electricals, Tura Bazar-o Rikman Hotel ka·mao donggipa mobile dokan chongipa jean dingtang dingtang mobile-ni accessories-rangko palachim ua dokanoba man·gen aro Tura Chanmarioba man·gen. Garobada jolo Garobada Bazar-o donggipa Three Sisters Hotel-oba ia tiketrangko brena gita man·gen, jeon bijakrang A·chik bijakrangko toe toe song·eba palachim. Ampatio Ampati Bazar HDFC Bank mikkango donggipa mini departmental store ba galamal dokan aro cyber dokanoba man·gen. Ampati Hospital sambao donggipa mi dokanoba ia tiketrangko offline brena gita man·gen. South Garo Hills Baghmarao donggiparangde Baghmara SBI Bank ka·mao donggipa ge·sa cyber dokanoba ia tiketrangko offline brena gita man·gen aro Nongal Jadia jolo songdongenggiparangde Nongal SBI Bank ka·mao donggipa courier office-oba ia tiketrangko offline brena gita man·gen. Williamnagarode Soil Bazar Station-o mi dokano aro bazaro ge·sa mobile dokanoba brena gita man·gen. Rongjengode Rongjeng Sumo Stand Chisak mi hotel-oba ia tiketrangko brena gita man·gen. Bajengdobao Sky Restaurant jean Omol Bazar-o dongachim, Dobakolo Ambeng Awe mi hotel-o aro Resubelparaode DC office mikkango donggipa Achian Stationery dokanoba ia tiketrangko offline brena gita man·gen. Bang·a manderangan gong 100 ba gong 200 dakgipa lucky draw ba tiketrangko bree niknaba gnang. Indiba uandakgipa tiketrangkode king lak 15 ba king lak 20 inesa tiketrangko print ka·rongan. Indiba ia Garo Hills Lucky Draw-ode gimik king 4000 mamang tiketrang donge, da·oni gisepode 50% baten tiketrangko palna gita man·aha. Aro uandaken donsogimin somai December 11-na skang ia tiketni result-rangko na·simang skang knasona gita man·gen. Tiketrangko jeman kosako agangipa biaprangona chel·achim ba re·angna gita aratengachim ba choljokjaengachim, na·simang online ba breatna gita man·gen. Online breatna gita na·simangna number minggittamko mingataha, jean Rik Marakni, jean angni number ong·a. A·chik Khoborni nokgipa Brilliant Sangmani aro Ma·si Ra·boni nokgipa Bikram Sangmani number ong·achim. Online breengon na·simangni tiketko WhatsApp gita photo ka·e watata baksana confirmation-na na·simangni contact number-rangko ra·rike bimungrangko serikgen. Ia tiketrangko na·simang bree chegipa ong·gengon Ia tiketrangko na·simang bree chegipa ong·engon, Thar, Alto, bike, TV, ia prize-rangko man·engon na·simang committee-na tangka gongsaba gamna nanggija ia garirangko noktangona salangna gita man·gen. Tiketrangni result-ko na·simang ia channel-o niksona gita man·gen aro dingtang dingtang news-rangoba na·simang ia tiketni result-rangko niksona gita man·aigen aro iako ong·atenggipara na·simangni ka·dongna man·gipa anga Rik Marak, A·chik Khoborni nokgipa Brilliant Ch Sangma aro Ma·si Ra·boni nokgipa Bikram Ch Sangma ma·angan ong·achim. Indake ong·engon ta·rake tiketrangko ra·rikbo aro tiketrangara gimik king 4000-san ong·ani gimin bang·bata tiketrangan da·o sold out ong·engaha aro bang·gija tiketrangsan chingni jako da·o dongrikengaha.